5 datos sorprendentes sobre los gatos que necesitas saber ahora mismo. 1. Los gatos pueden girar sus orejas 180 grados. 2. El ronroneo de un gato tiene propiedades curativas y puede ayudar a reducir el estrés y la presión arterial. 3. Los gatos tienen una columna vertebral flexible que les permite pasar por espacios pequeños. 4. La nariz de un gato es única y actúa como una huella digital humana. 5. Los gatos pasan hasta el 30% de sus horas de vigilia acicalándose.